à mes oiseaux, piaillant, debout, chinés, sur les becs de la nuit, avec leurs crêpes de coutis et leurs fourreaux fleuris de trous. À mes compagnes du pain rassis, à mes frangins de l'entrebise, à ceux qui gerçaient leurs chemises au givre des pernots minuit. La femme maternelle de mes rêves, par la flamme de ton corps, un jour nouveau se lève. La femme maternelle de mes origines, mais qu'est-ce qu'elle est belle, ma frangine. Je pense à elle à chaque fois que je m'endors, je pense à elle à chaque fois dès l'aurore. Quand le petit oiseau chante sa liberté, mais toi, ma mère, tu respires la santé. De ma culture, ils m'ont dépossédé. De mes sculptures, ils se sont appropriés. Pendant que mon peuple, à genoux, une croix autour du cou, les yeux rivés en l'air, implore pour sa miséricorde. Le corps de l'enfant, sacrifié, balance au bout d'une corde. Le lit du fleuve rempli des vagues de souffrance déborde. Ma dignité, ma fierté. Mesdames et messieurs, bonsoir. À l'araignée, la toile au vent. À Beefsteak, baron du homard et sa technique du caviar qui ressemblait à du hareng. Au spécialiste de la schkoumoun, qui se s'appelle un courant d'air et qui prenait pour un steamer la compagnie Blondin and Clown. Au pané, qui, la langue au pas, en plein hiver mangeait des nefs lasseux, pour qui dessous de trèfle, ça valait une cravement. À cela, je laisse la fleur de mon désespoir en aller maintenant que je suis paré et que je vais chez le coiffeur. Mon pauvre mec. Mon pauvre Pierre. Vois la lune qui te cafarde. Cette américaine moucharde qu'ils ont vidée de ton pipeau. Qui t'ont pelé comme un mouton, avec un ciseau à surtaxe. Progressivement, contumax, tu belles, à tout va la chanson. Tu n'achètes plus que du vent encore que la nuit venue dans la rue, il y a ta cavale qui hennit en te klaxonnant. Le droit, la loi, la foi. Et toi? Et une éponge de vin sûr. Ton Beaujolais qui fait le mur et ta pépé qui fait le toit. Et si vraiment Dieu existait, comme le disait Bakounine, ce camarade de vitamine, faudrait s'en débarrasser. Tu traînes ton crocoridé, 50 berges dans les flancs et tes chiens qui mordent dedans le poteau-rif de l'amitié. Un poète, ça sent des pieds, on lave pas la poésie, ça se défenestre et ça crie aux gens perdus des mots fériés, des mots, oui, des mots venus de l'autre côté de la rive, des mots tranquilles, comme mon chien qui dort. Des mots chargés des lèvres constellées dans le dictionnaire des constellations de mots. Et c'est le bonnet noir que nous mettrons sur le vocabulaire. Nous ferons un séminaire particulier avec des grammairiens particuliers aussi, et chargés de mettre des perruques aux vieilles poufiasses littéromanes. N'importe que le mot amour soit rempli de mystère et non de tabous, des péchés, des vertus, des carnavals romains, des bras cousus dans le salas ou dans l'objet de la policière voyance ou voyeurie. Nous mettrons de longs cheveux aux prêtres de la rue pour leur apprendre à s'appeler dès lors Monsieur l'abbé Rita Hayward, Monsieur l'abbé Bibi
fricotti fricota, et nous ferons des prières inversées, lançant à la tête des gens des mots sans culotte, sans bande à cul, sans rien qui puisse jamais remettre en question la vieille, la très ancienne et démodée querelle du camp d'Irontil me dit « Je fais quand même mes cochoncetés en toute quiétude sous prétexte qu'on m'a béni et que j'ai signé chez monsieur le maire de mes deux mairies, alors que ces enfants sont dans les rues et s'inventent la vraie galaxie de l'amour instantané. Alors que ces enfants sont dans les rues s'aiment et s'aimeront, alors que cela est indéniable, alors que cela sera de toute évidence et de toute éternité. Je parle pour dans 10 siècles. Et je prends date. Ça, on peut me foutre en cabane. Hein. On peut me rire au nez. Ça dépend de quel rire. Je provoque à l'amour et à l'insurrection. Dis donc, Ferré, ça te gêne pas de gagner de l'argent avec tes idées? Non. Ça ne me gênait pas non plus de n'en pas gagner avec mes idées. Toujours les mêmes, il y a quelques années. Tu vois, la différence qu'il y a entre Monsieur Ford et Monsieur Fiat et moi, c'est que Ford ou Fiat envoie des ouvriers dans des usines pour faire de l'argent avec elles. Moi, j'envoie mes idées dans la rue pour faire de l'argent avec elles. Ça vous gêne? Moi, non. Et voilà. Mais je vous l'ai dit, des armes et des mots, c'est pareil, ça tue pareil. Il faut tuer l'intelligence des mots anciens avec des mots tout relatifs, courbes, comme tu voudras, mais il faut foutre le clic dans une poubelle. Foutez-vous bien ça dans la courbure. C'est rappeler vos trucs, vos manigances, vos démocraties où il n'est pas question de monter à l'hôtel avec une fille si elle vous a pas été collée par la jurisprudence. Ça va paix, messieurs de la romance. Nous sommes pour un langage auquel vous n'entravez que quick, nous sommes des chiens. Nous sommes des chiens de bonne volonté, nous ne sommes pas contre le fait de laisser venir à nous certaines chiennes, puisqu'elles sont faites pour ça, et pour nous. Nous aboyons avec des armes et des mots dans la gueule, des armes noires et blanches, noires comme la terreur que vous assumerez, blancs comme la virginité que nous assumons. Nous sommes des chiens. Et les chiens, quand ils sont de la compagnie, ils se dérangent, ils se décolliérisent. Ils posent le rosse comme on pose sa cigarette quand on a quelque chose d'urgent à faire. Même, surtout, si l'urgence contient l'idée de vous foutre sur la margoulette. Eh ben, j'écris pas comme De Gaulle. Ou comme Pertz. Comme un chien. Je suis un chien.